Andiamo! Mi piace il genere. Aspettate, non è stanca, ragazzi. Ma lei l'ha già detto prima, quindi se tu le ripeti. È già il tuo.